Það hefur sko alltaf verið mikil tónlist í kringum mig. Ég fæðist inn í músíkbransan hérna á Íslandi út af pabba mínum. Var alltaf innan söngvara, leikara, tónlistarfólk, listafólk. Þetta var bara inn á heimilinu mínu, þetta var bara svona minn heimur sem að ég fæddist inn í. Og alls konar tónlist, allt frá óperu, klassík, pop, rock og rap, reggae, það var alltaf tónlist. Summertime and the living is easy. Tónlistin hefur hjálpað mér alveg rosalega mikið, alveg frá því ég var lítil og sérstaklega mitt þegar ég var á menntaskóla aldrunum þá byrjaði ég að díla við mikið kvíða. Þannig að músíkin var alltaf eins og svona björgunabátur í ólgusjó og í dag tónlistin svona griðarstaður fyrir mig. Þegar ég að semja lög og texta og koma fram opinberlega þá finn ég fyrir svo miklu öryggi og hamingi og gleði og ég finn svona einhvern veginn fyrir mínum tilgangi einhvern veginn hérna á þessari jörðu. Einhvern veginn ég var sett hérna til að gera þetta og það er rosalega góð tilfinning. Ég ætla að flytja lagið á ensku og það heitir Paper, samtíð upprunalega á ensku. Textin fjallar að díla við erfiða tíma í lífinu og ég setti textan upp þannig að eins og ég væri í svolítið erfiðu sambandi við sjálfa mig. En með því að vera opinská það og hreinskilin og segja það upphátt, þá kemst ég út úr því og finn leið út úr þessum erfiða tíma. Ég hef verið búsett erlendis í 8 ár í Los Angeles og hef náttúrulega verið mest megnis með tónlistina mína erlendis. En að koma til Íslands og syngja hér og vera með tónlistina sem hér er svo miklu, miklu dýrmætara. Vegna þess að þú veist, Ísland landið mitt og þið eru fólkið mitt og þetta skiptir mig bara alveg rosalega miklu máli.